Yali noqu itau, sa yali noqu mamarau. Vosoti au noqu itau. Ui noqu itau, sa yali noqu mamarau. Vosoti au. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Isa, ni na sema daru sere vou kei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Nomuni itokani daru veiqaravi Samu Digitaki, sivi tu vei kedaru na 8 ena 15 na miniti. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada ka ni nanamaki tu mai na vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Na vakavinavinaka levu Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko ena noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka, wananavu, calidi, warumi, sa qai dua tani qoka na Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Na noa mai soli tiko na dua na loloma mai vei koya na gone yalewa mai nona tiko na qaqa ena vuku ni nodaru veisivi ni sere vou. Ia sa tekivu tale qoka ena bogi nikua ka na lai tarai tale tiko na yaca ni koya na wekada mai nona na qaqa ena bogi ni Lotulevu ena macawa ka tu mai. Na ka ga mo cakava na live video sara ga o ni sarava tiko qoka, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vata tale kina na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Ena vakabula tiko vei kemuni kece sara na sema toka mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi. Kau ni dova voli mai kina se o sarasara tu beka mai, na davo tu beka na nomu loma ni vale. Sa qai vakayakavi toka beka qori, sa qai vakasamataka tu beka me dua na kena tanoa se sega. Ka ko tale qai lomalomarua. Dua sara na kena tanoa qai rogoca mada na italanoa ni nodaru sere vou, e? Ena vakabula tiko vei kemuni kece tale ga na wekada kau ni sema toka mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. Au ni dova voli mai kina. Itavi didi cava so ni qarava tiko ena bogi vinaka nikua. Kida vei kemuni kece tale tiko ga na sema voli mai vale ena bogi vinaka, e dede vei kemuni kece sara na tubutubu, dau ni veisusu. Vata tale kina vei kemuni kece sara na luveda. Au ni vakarorogo toka mai. Vei Sema Rayawa, bula re. Sere me qai votei ga e Rokara Road, vei iratou kece sara na dau vata tu mai kina ena bogi edaidai. Vata tale kina vei Marika Qio, dou bula vinaka, bula vinaka weka. Vakanuinui vinaka tu ena bogi vinaka nikua. Vei Juliet Margaret Kaci, malo bula, so se yaqona toka qo ka e Koka Place, mai Kinoya Heartland ga. Sa dina. Eratou sema toka mai kina ena bogi vinaka nikua. Ena vakamuduo tiko ni vei iratou tale ga na dau vata voli mai ena Tuta Bau Ba, vei iratou kece sara na kena ilawalawa. Na sara vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani. Kida vei kemuni kece tale tiko ga ni na sema toka mai ena bogi vinaka nikua mai vanua tani. Ena itavi didi cava so ni qarava voli mai vanua tani. Didi tiko beka na gauna vata tale kina draki ena gauna qoka ena veiyasa ni vuravura cava so. Au ni dolava lesu voli mai kina. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Marama Tovata Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema toka mai. Loloma tale tu ga ni Nuitaka Place, Waimaqera mai Taveuni. Kida vei kemuni kece tale tiko ga na draiva ni veitaulili, kau ni vakaleleci voli ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece na kena pasidia. Na sara vakalevu na sema toka mai. Vakanuinui vinaka tu yani. Vakamuduo tiko yani vei kemuni kece tale na sema toka mai na veivanua kece sara ni so se yaqona se na mataba cava lewena tiko ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka sara vakalevu na digitaka tiko mai na Viti FM me itokani tu ni qaravi itavi. Ratu S Dakuwaqa, qo ga i Roma, Queensland. Eratou sema toka mai kina. Ena vakamuduo tiko yani vei iratou tale ga na ilawalawa ni Waqabaca Kodi. E, bula re, vinaka vakalevu na sema toka mai. Ia vei kemuni na vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua, sa na sega tale ni tauri kedaru vakabalavu na nodaru sere vou. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai, eratou lagata na matasere qoka na Kula kei Uluivuya. E rogo tale tiko na voqa ni domoni Uraia Cokanauto. Ka vakatale kina na voqa ni domodratou na Kula kei Uluivuya, na turaga ko Viliame Cokanauto. Na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na yaca ni sere na Rosi Vula. Rosi Vula, katoni ena STR Studio mai vei Wise Rogoyawa. Ka vola na taloni sere qo ko Viliame Cokanauto. Vakabauta ni sega ni vo vei keda na turaga ko Viliame Cokanauto. Ka sa dau kilai tani sara na buturara ni vakamarautaki na lagasere na noda vanua kei na veiyasai vuravura, ka taleitaki sara vakalevu na nona sere. A dau vakatagitaki tiko yani ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM kei na veivanua so na gole kina, loma ni basi, loma ni van, loma ni taxi, se na veivale so, vale dani, se na vanua cava ga na vakarorogo toka kina. Vuqa sara na nona sere ena gauna e dau release mai kina, e dau duatani sara ga, dau vakacaca sara ga ena buturara ni lagasere vei ira na veimatasere rogo ena noda vanua. Dua na nona sere sa qai release ga ena vica na siga sa oti, koya na Adi Tau. Ni vosota, vica na siga sa oti me release tiko dua na nona sere ko na Rawa ni ko na raica yani. Na vakabauta ni sa sere voutaki oti tale ga, e. Ena nodaru sere vou ena bogi vinaka qo na Rosi Vula. Na sere qo ka vuqa vei keda na rogoca ga na yaca ni sere qo Rosi Vula, da na vo tu sara mai na noda vakanananu na Rosi. Na Rosi o koya e dua na senikau vakavotona. Ia, e senikau totoka toka na e dau seraka mai, e. Vuqa kena veimataqali Rosi, tiko na kena ka damudamu, e tiko na kena qo ko ka vulavula. Ka nanumi me yaca ni nodaru sere toka ena bogi vinaka nikua. Vaka ena vuku ni nona domona o cauravou, nona kaukauwa ni nona via domoni gone yalewa. Sa dau kaukauwa sara vakalevu na nodrau veidomoni. Ka dua na ka na nona dau veiraici gone yalewa tu o koya na cauravou. Ka lagati tiko na kedrau sere qo ka dau vinakata vakalevu o koya me raici gone yalewa ka talanoataki tiko vakalevu ena qaqa ni sere sara ga oqo ka. Me vaka toka oqo na qaqa ni sere ena veika kece sara rau lako curuma, ena veika kece rau lako curuma me vaka ni sega ni bau vei keda na drakidrakiti ni bula kei na dredre ni veitaratara, na veitalanoa eda dau sota kaya ena vuqa na veidomoni ka dau yaco, e. E koya na sere qo ka na Rosi Vula, vata oqo na qaqana, kevaka meu vakatautauvatataka, vakatautauvatataki, me vaka na Rosi, meu Rosi Vula, me vakananumi ni veika vinaka na voto na dredre au mai sotava, e. Ya na voto ni Rosi e vakaraitaki tiko ni dredre a mai sotava na cauravou qo ka. Vata oqo na kena chorus, gagadre ni yaloqu au nui me na yaco, me dua na siga meu sotavi iko kina, noqu matakamica. Qaqana tarava, na mavoa ni yalo oqo au tabonaka voli, au tagica lo tu e veibogi. Cava le e vuna, vu ni noqu laki lako curuma na taro levu vakataroga. Gagadre ni yaloqu au nui meu na yaco, me dua na siga meu sotavi iko kina, noqu matakamica. Don't get me wrong, yes, I do love the life I have, but sometimes I feel so alone. Maybe one day I will find true love again. And day you know anything can change, e? Qaqana tarava tale vata oqo. Na tagi lei ni yalo e sega ni dua e bau kila, au vunitaki voli. Ena levu ni noqu madua, daulomani, daulomani, daulomani. Na gagadre ni yaloqu au na nui meu na yaco, me dua na siga meu sotavi iko kina, noqu matakamica. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, daru sa na rogoca sara mada yani na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Mai vei iratou na matasere na Kula kei Uluivuya, ena yaca ni sere Rosi Vula. Brother, I saw you coming here with a girl with Manu apartment. Is your phone left here? Viti FM. Ena italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, mai vei iratou na matasere na Kula kei Uluivuya, ena yaca ni nodaru sere vou, Rosi ni Vula. Au nuitaka ni o ni taleitaka vakalevu na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai, e. Na veivanua kece sara ni vakarorogo tu mai kina, kevaka beka na lomatarotaro tiko beka, se na rawa vakacava mo na oka ena vuku ni dau ni loloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nanuma na ka ga mo cakava, na live video sara ga qo ka heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro, ni tiko ga na biu tale tiko ga na taro. Sauma tale ga mai na taro mo rawa ni na kalougata kina ena bogi ni Lotulevu ena macawa ka tu mai, ka na soli tiko kina e dau ni loloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tiko vei Hazel Gaunavou, bula vinaka boso. Cabealewa Mikaele, bula vinaka. Ilesa Koroimocewai, tuba levu na marama i Tailevu ga qo, ratou sema tu mai kina. Na Itila Junior, vakabula tu ga ni yala levu mai Ba, dou bula vinaka. Levi, bula vinaka, vaka tale kina vei Mareko Koroi. Sere me qai vata ga vei rau na boys, rau qito tiko ena siga ni mataka mai Rotorua, Niusiladi, dou bula vinaka. Taina Ravutu, vinaka vakalevu sara, totoka na Rosi Vula, sa dina, mosimosi ni vakavotona. Ti, Akuila Canakaivata, bula vinaka. Waqabaca Kodi, vakabula tu yani ena bogi vinaka nikua ena loma ni koro mai Raviravi, Kubulau mai Bua. E vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada, kau ni sema tu mai ena bogi vinaka nikua, ni qai namaka tale mai na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena bogi ni Moniti ena macawa ka tu mai. Nomuni itokani dau ni veiqaravi, Samu Digitaki, maroroi tiko na bula. Me yacova tale ga na gauna ka tarava.